2002 сыллаах сэтинньи ыйга Ойуунскай аатынан музейга Семен Данилов ыччат хараҕынан диэн поэт төрөөбүтэ 85 сылыгар аналлаах биэриигэ ыччаттар кыттыбыттара. Ыччаккын өрүү ытыктыы, таптыы көрө үөрэн диэн эппиттээх народнай поэт Семен Данилов. Бүгүн биһиги биэриибитигэр Семен Петровиһы кытта биир кэмҥэ түбэһиспэтэх, биир салгынынан тыымматах буолан баран, поэт личноһын, тутуспут кырдьыгын, ол кэми дириҥник хорутан өйдүүр кыахтаах кэнчээри ыччат. Сомоҕолооһуну кини тэрийдэҕэ дии бэйэтэ. Уонна кими да туората сатаабакка эрэ бэйэлэрин бииргэ тутуһуннартаан илдьэ сырыттаҕа дии. Конкуренция эҥин диэн, диэн баар буоллаҕына биирдэ сайдыы баар буолар дииллэр диэ. Оччоҕуна биирдэ саха литературата сайдыа дии санаабаккын дуо? Конкуренция да араастаах буолара буолар аһата. Ол түмүгэр элбэх поэттар, суруйааччылар даҕаны суруйааччылар эрэ буолуо критиктэр иҥнэр туораан хаалар буолуохтаахтар. Үчүгэй туох олохтоох санаалаах туруктаах туохтар үлэһиттэр критика баар буоллаҕына биирдэ айымньы сайдар. Бүгүҥҥү биһиги обществобытыгар патриотизм, интернационализм диэн сырдык тыыннаах өйдөбүллэр өлбөөдүйбүттэрин түмүгүн бары көрө-билэ сылдьабыт. Бу икки өйдөбүллэр бэйэ-бэйэлэрин кытта дириҥ ситимнээхтэр уонна государство чиҥ олоҕун тускулуур кыахтаахтар. Семен Петрович Данилов үлэтин сүрүн тосхоло ити өйдөбүллэри бэйэ-бэйэлэриттэн араарбакка дириҥник өйдөөн тутуспутугар буолар. Бу туһунан оҕолор бэйэлэрин санааларын эмиэ эттилэр. Арааһа элбэх буолла. Төрөөбүт тылга таптал, ийэҕэ таптал, дойдуга таптал, өссө доҕордуу доҕоргор таптал диэн баар буолар. Онно холобура итинтэн мин биири хайаар этээригнабын. Таптал, төрөөбүт тылга таптал диэн баар. Ол өскөтүн киһи төрөөбүт тылын таптыыр буоллаҕына, бэйэтин убаастанар норуот туһугар охсуһар уонна ол туһугар үлэлиир киһи буола улаатар буолар. Төрөөбүт тылын таптыыр буоллаҕына. Онтон ийэтин таптыыр киһи кини чугас дьоннорун сыаналыыр, хайыыр уонна осонон кырдьаҕастары убаастыырга үөрэнэр дьаһаннын. Кыра оҕо эрдэххиттэн таптал эн эйиэхэ өйдөбүлэ киирэн саҕаланар барар буолла. Эн тугу өйдүүргүттэн саҕаланар буолла. Дьонуҥ эйиэхэ тугу этэллэриттэн уонна тулалыыр эйгэҕэр көстүүтүттэн бу үчүгэй, бу куһаҕан диэн хайыйаҕа араараргыттан, бу минньигэс, бу куһа, бу аһыы диэн араараргыттан холобура таптала эмиэ оннук көрөҥҥүн арааран киирэн барар кыракый оҕо эрдэххиттэн. Ол онну иитии өрүтэ улахан дии саныыбын мин өскөтүн. Итиннэ холобура билигин кистэл буолбатах үгүс ыаллар оҕолорун иитиилэрэ таһыма мөлтөөн эрэр уонна детсадка даҕаны иитии таһыма эҥин араастык барар. Намыһахтык, үрдүктүк эбэтэр олох атыннык иитиилэрими элбээн эрэллэр. Ол түмүгэр тулалыыр эйгэ, ол эбэтэр общество уонна кини сайдар туга маннык туохтара таһымнара кэргис кэмнэрэ эмиэ оҕону иитиигэ уонна ыччакка даҕаны сабыдыала үрдүк. Ол түмүгэр олоҕу көрөөһүнү, холобура тапталы көрөөһүнү эмиэ уларыйан тахсар буолан тахсар. Ийэҕэ таптал көрүүтэ эрэ мин уларыйбата буолуйан. Дуоспуруннаах барытыгар бэйэтэ тус санаалаах, ол санаатын чопчу баҕайытык тиэрдэр уол, чахчы да болҕомтону тардыбыта. Университет саха салаатын бастакы курсун студена Коля Рыкунов эбит. Билиҥҥи санаабыттан уулусса холобура кэстэр оҕолор үксүлэригэр туох ньуччулуу тылы үгүстүк тутталлара иһиллэр буолбат дии. Онтон аны кэнэҕэскитин хайдах буолуой өттүгэр биһиги инник өссө даҕаны ньучча тылын инник туораттан тутта сылдьар, хантан эрэ кыайан санаабытын ньучча тылын эппэккэбит эрэ кыайан санаабытын толоро эппэппит, холобура туттубаккабыт эрэ. Онтон кэнники дуу, хаһан дуу, хаһан оннук буолуой санаатыгар өччүтүгэр. Ыраастык сахалыы бэйэбит санаабытын сахалыы, уу сахалыы хаҥарарбыт. Оччо биһи сахабыт тылын ханнык өрүтүнэн сайыннарыахпытын сөбүй? Ханнык ньымаларынан, ханнык тугунан литературанан дуу, научнай өттүнэн дуу хайдах сайыннарабытый биһиги тылбытын? Эһиилигэр 2003 сыллаахха Былатыан Ойуунскай айымньыларынан «Алгыһы кытта» диэн сонун бырайыак үөдүйбүтэ. Биэрибит тутаах киһитэ, сүрүн ырытааччы Ойуунскай муҥурун буллара илик диэн тезистээх учууталбыт Василий Никитич Протодьяконов этэ. Поэт иччилээх эҥсилгэннээх тыла-өһө кини уобараһын Саха театрын сыанатыгар дириҥник арыйбыт Симон Федотов нөҥүө ыччаппыт этигэр-хааныгар кутугар-сүрүгэр дириҥник киирбитэ буолуохтаах. Алдьархайдаах аан дойдубар адырыннаах аҕыс аартыгар Кырыыстаах сатакынаттаах, кыһыл ойууннуу дьаалы, хааннаах далайы туспунан, хара норуот хараҕын аһан, көрбөт хараҕын көрдөрөн, көҥүлүн уотун уматыам дуо? Быһахха холумтаҥҥа ньан алгыс биэрбитэ дии, охсууга ыҥырбыт. Мин кэннибиттэн холобура, мин үйэм аастаҕына, холобура бу туох үлэлиэхтээх диэн, баайдары барыахтаах диэн. Ол алгыһы бу туох үлэһит хамначчы сүрэҕэр иҥиэ дуу диэн эппит. Уот болот сүрэхтиэм дуу диэн охсуһар күрүс. Көҥүл диэн сүрдээх киэҥ өйдөбүл буоллаҕа дии. Ону бу көҥүл киһиэхэ хас киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ тус-туспа дии саныыбын. Ол курдук холобур бу Ойуунускай курдук улуу киһиэхэ көҥүл диэн бастатан туран кини бэйэтин эрэ көҥүлэ буолбатах, кини норуотун көҥүлэ буоллаҕа диэн. Онтон бу холобур мээнэ сиэрэй маассаҕа диэбит курдук дьоҥҥо кинилэр көҥүл личнэй көҥүллэрэ эрэ бу кинилэргэ көҥүл буоллаҕа диэн. Ну бу Николай Лугунов Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн кинигэтигэр бу хаамаайы киһи көҥүлэ диэн этэр дии. Уонна бу Чыҥыс Хаан бэйэтин санаалара. Кини бэйэтин көҥүлбүн дэнэр гынан баран кини арай ол онтон ааҕан көрдөххө олох көҥүлэ суох курдук дии. Улуу киһи бу оннук көҥүллээх буоллаҕа дии. Орто дойду баһылыга буолбут, Оруос баай обургу дьаалыны, кэрэх маспар кэп туонаммын, куочай маспар хомуһун этэммин, түөрбэн үтэһэ буоламмын, таалар быарын үллэр сүрэҕин таба түһэммин, дьөлө сүүрэммин, өлөр өлүүгэ умса оҕустаҕым, өлөр өлүүгэ тиэрэ тэптэҕим. Кыыс дьахтар кыһыл субайынан, кырыыс этинэн кыырдаҕым буоллун. Кыыс дьахтар кыһыл этинэн кыырдаҕым буоллун диэн. Кыһыл субайынан тугу ити? Аньыы куо өлүүтүн араастаан билин даҕаны тойоннуу сылдьаллар. Холобур, ити Афанасьев Тэрис диэн киһи бу Кыһыл Ойуун диэн большевиктар саамай экстремизмнэрин хаан тохтуулаах охсуһууларын көрдөрөр диэн, онон бу айымньыны оскуола үөрэтэр наадата суох диэн, Айыы Куо диэн вообще туйаарыма куо курдук идеал, саха идеалын өлөрөр диэн, ити тиэрэр дөөнөп. Айыы Куо өлүүтэ диэн буолар буола, манна биир даҕаны илэ охсуһуу суох, илэ уобарас суох. Ону илэ уобарас курдук этэннэр, ол дьэ илэ өлбүт курдук санааһым буолбатах. Айыы Куо диэн кимий? Айыы Куо диэн Оруос баай кыыһа, төрөппүт кыыһа. Ол аата кэскилэ. Ол аата буоллаҕына Кыһыл Ойуун түүйэн, ол кэскилин быһа түһэрэр. Ол кэскилэ диэн үөһэ дойдуну кытта уруурҕаһаары, Орлос Орлос дохсуну кытта уруурҕаһаары киниэ туох биэрэр, ойох биэрэр. Ол онто буоллаҕына, ол аата кырыыстаах, кырыыстаах, кырыыска турбут эт диэн буолар. Ол эти, ол кэскили Кыһыл Ойуун быһа түһэр диэн. Бу үөһээ дойду абааһы уола аата баар дии, обраһа да диэххэ иһин дии. Бу, бу кинини мин санаабар бу саха, саха дьоно революция саҕана били Японияны Америкаҕа игин ыстаатаабыттара дии, Сэбиэскэй Россияттан арахсаары. Ол буолуо дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Оннук санааны Егор Сидоров Сидоров диэн киһи этэ сылдьыбыта урут. Бу Японияны тыһыбээстэһэ сатаабыт диэн холбоһор онон Орлос дохсун Орлос дохсуну кытта уруурҕаһыы Японияны уруурҕаһыы уруур саха интеллигенцията баайдара онну уруурҕаһа сатаабыттара көстөр буолбат дуо диэн. Ол дьиҥинэн сыыһа. Манна мин өссө төгүл хатылыыбын илэ охсуһуу, илэ көстүү, илэ уобарас суох. Кыһыл ойуун дьэ ойууннааһынтан аккаастанар бэйэтэ дии. Аны буллаҕына саһыл ойуун хотторор. Оччоҕо аныгы үйэҕэ бу саха бу культурата, тыла-өһө, үгэстэрэ бу хайдах тиийбитин, туох тиийбитин холор Ойуунускай ити айымньытыгар ол хайдах биэрэрий кини. Ол баарын. Холор барыта суох буолан хаалбыт буоллаҕына инникитигэр туох да суох буолар буллаҕын. Бу кыһыл ойуун өлүүтүн мин бу бу курдук сыаналыыбын. Бу революцияны үөскэппит, ону ол иһин охсуспут дьоннор бу бүтэһигэр тиийэн ити Ойуунускайдаах иһин бары репрессия иһэртибэлэрэ буолан өлөн хаалаллар дии. Бу ону эппит буолуон сөп буолбатах дуо? Дьиҥ олоххо түһэ сатаабакка буолуохха наада эбит. Инньэ даха кыдьык даҕаны мунаал. Ол буолуо дуо, бу буолуо дуо диэн таайыҥын деп. Хаамай кылаабынайа айымньы сүрүн идиэйэтин, мин марын эппитим, Лев Толстой инньэ диир этэ. Бу айымньы хайаан идеялаах буолуохтаах диэн, сүрүн санаалаах буолуохтаах. Могучая мысль диэн. Ол сүрүн санаа санааҕа туох баар көстүү барыта образ тардыллар диэн. Онон буллаҕына ити Аньык уода өлүүтэ, Кыһыл ойуун да өлүүтэ барыта киһи икки атах тиллэр диэн идеяҕа тардыллар диэн. Кини өлөр өлүү күлүгэ, кини эрэй-буруй элэгэ. Киһи өлөр өлүү күлүгэ, киһи эрэй-буруй элэгэ диэн дии. Ханна эрэ олох түгэхтэн, ыннара олох аан дойду түгэҕиттэн тобулу көрөн эппит курдук. Отон киһи ытаан кыайан быһаарбат курдук күүстээх тыллар бааллар диэн маараттан этэ сатыыбын. Ол гынан баран туоҕуй? Ону таайа сатыыр наадалаах. Өйдүү сатыахха наада. Ол иһин буолла биһи Ойуунускай өйдөнө илик диибит. Ити оонньуу буолбатах, күлүү буолбатах. Ойуунускайы өйдүүрбүт эбитэ буоллар, Кулаковскайы үчүгэйдик өйдүүрбүт эбитэ буоллар, олоҥхобутун тэпсээйдибэппит эбитэ буоллар, аҕа араата аҕа курдук аҕа буолуо этэ. Икки атаҕы эрэй эккирэтэ сылдьар диэн, онон буоллаҕына эрэй уонна туох диэн, өлөр өлүү диэн. Им биир ити идиэти эргийэ сылдьар ити Симон Петрович Марын эппитэ, эргийэ сылдьар туох ити. Киһи олоҕо кылгас диэн, олонно буоллаҕына хим биир өлөр аата, хим биир эрэйгэ тэбиллэр аата, тоҕо охсуоҕа, тоҕо ол бу буолаҕыт иҥин диэбит курдук саҕал ойуун сэрэтэр, саанар да диэххэ сөптөөх. Ол бу буолуман диэн, оҥоруу оннук диэн оҥорууга бэринэн олоруохха наада диэн, ону санатар ити этии буолар. Саһыл ойуун ити этиитин кыһыл ойуун дьоллоох олох сымыйа, дьоллоох киһи албын диэн этиитин кытары тэҥниэххэ сөп дуо? Маарыҥныыр. Кыһыл ойуун дьоллоох олох сымыйа уонна дьоллоох олох албын диэбит буоллаҕына, көҥүл үйэ дьоллоох киһи үйэтэ буолар буоллаҕа. Саһыл ойуунтан кыһыл ойуун уратыта диэн кини кэлиэхтээҕи ыралыыр. Ол аата буоллаҕына олоххо тардыһыыта күүстээх. Олох олоҕу таптаан олоххо тардыһыыта күүстээх. Уопсайынан олоххо икки өҥ баар. Хара өҥ диэн уонна ол охсуһар үрүҥ, үрүҥ өҥ, өҥ диэн. Ол аата буоллаҕына олох олоруу диэн уонна өлүү диэн. Эмиэ син биир бу тиллии уонна өлүү диэн. Баарын буолан баран, баарын оҕодук, баарын курдук этэр буолан баран, Ойуунускай улуута диэн кини оптимизмыгар ыһытар. Кини этэр диэти охсуһуулаах үйэ диэн дии. Охсуу киһи куруутун охсуһар диэн. Ити онно кырдьык олоххо да оннук буолла. Киһи баарын тухары охсуһуу баар. Хаһан даҕаны киһи бир киһи баарын киһи баар буоллаҕына эй суох суох эрэ буоллаҕына охсуһуу суох буолар буоллаҕай. Оннук буолбатах дуо холобура. Охсуһуу идиэйэтэ этиллэр диэн ити этииһэп буолуо. Саллан баран салбаҥааттан бэрди сатыы холлоҥу билбэтэ диэн. Бу араас таһымҥа эмиэ этиэхтэрин сөптөөх итинэ кэлэн буккуллуу. Ити ханнык эрэ улахан өрүс баран истээх бурууктар бааллар. Ол бурууктарга эриллэн тимири аалыахха сөптөөх курдук. Онон буоллаҕына уус бу холобура улуу айымньыны Ойуунускай улуу айымньытын өйдүүргэ манан эрэ киһи элбэх киһи умсубут буолуохтаах ити тимирбит буолуохтаах онно тиийэ-тиийэ ол буруука охсуллан онон араастаан этиэххэ сөптөөх ону бүтэһик санааны киһи этиэн табыллыбат манна мин санаабар ити кэнниттэн кэлэр санаа туга буора бэлэмнэнэр быһыылаах Үйэлэр быыстарыгар үөскээн төрүөбүт, үллэр күүстээх өлгөм өйдөөх, соҕотох туйгун икки атахтаах, солону сокуону, сору-муҥу солбонутар сокуона туох эбит, чаҕылхан курдук күлүмнүү-күлүмнүү, чаҕырыйбат чачайбат бэйэтэ, Кулут дойдутун кырыыс сирин кулгутун тарда үһүбүт. Кулут дойду кырыыс сир кулугута диэн тугуй ити? Кулут дойдутун кулугута диэн буолар була ити наһаа киэҥ өйдөбүл. Анда сол кулут дойдута диэн биһи айылҕа хокунун билэ иликпит диэн мин санаабар айылҕа хокунун кулугутун биһи билэн көрөн уларытар даҕаны кыайан куохпут суох диэн онон буоллаҕына аан аар айылҕа айыллыбыт сокуонун билигин уларытар кыахпыт суох киһи өйө төһө даҕаны күүстээҕин үрдүгүн иһин син биир бу аан дойду айыллыбыт сокуонун уларытар күүһэ уоҕа эбит диэн. Хатан Самирия образын чоҕунан кини ханы сүрүн образ буолбат дуо? Уобарас сайдар логикатынан, уопсайынан сюжет сайдыытынан Хатан Тэмиэрийэ диэн хаамай кэнники кини хаалар диэн, эмиэ ырааһырдар күүс буолар диэн тугу барытын сиир, аһыырым элбэх диэн этэр буолатта. Үчүгэйдэри куһааннары барытын сиибин диэн. Онон соруйан быһахха алгыс этэн хаалларар холумтаҥҥа кэриэс курдук биирэ иккиһинэн буоллаҕына кини өлбүт курдук ыппытын буоллаҕына ол Хатан Тэмиэрийэ быһаарар өллө диэн дьэ аһыырым элбэх эҥин диир. Онон буоллаҕына Хатан Тэмиэрийэни мин бэлиэ быһыытынан өһүөн мөккүөр сүрэ дии. Утуйан бардахпына оройбун хаһаллар диэн. Онон буоллаҕына уот умуллан бардаҕына уоту күүдьүтэн биэрэ тураллар диэн. Ол быһыытынан син биир охсуһуу алҕанар диэн курдук өйдөбүллээх. Кыһыл ойуунтан бүтэһигэр баар биир цитатаны этиэхпин баҕарабын. Абааһыта да суох айыы аймаҕар алдьархай бөҕө бэрдэ адаҕыйда диэн. Маны бу сүрдээх өйдүүргэ ыарахан быһыылаахпын бээһэ киэһэни быһа холобур ааҕан көрөн баран төрүт тугу даҕаны быһааран өйдөөбөтөҕүм. Ону хайдах өйдүөххэ эбий? Кыһыл ойуун ойууннуруттан аккаастаныыта диэн кыһыл ойуун өлүүтүн курдук өйдүүр эмиэ сатаммат курдук. Уонна Андрей Савич Маарыан эппитэ туох диэн. Ити ойууннуруттан аккаастаныы диэн ол аата религияттан аккаастаныы диэн буолбатах. Мин санаабар буллаҕына ити бэйэтэ айыллыбыт кэмигэр ойууну хаамай эккирэтэ сылдьан дьууктуур хуох гынар кэмэ этэ диэн. Ону буллаҕына бу айымньы бүүс бүтүннүүтэ илэ буолбатах көрүүлэнии, ойуун көрүүлэниитэ диэн. Онон илэ икки атах бэйэтин тугун күүһүн билиннэҕинэ ханнык даҕаны көрүүлэнии миэстэтэ суох буолуо диэн. Икки атахтаах улахан, икки атахтаах таҥара. Оһоон буолла икки түһүмэхтээх курдук ити кэтчик, аны буоллаана ити аан дьонун өйүн сырдатан ыллыгын ыйан ыйбыт киһи кэлин ааттаныаҕа дуо диэн. Итэҕэли туу эргитиэҕэ аан дойдуну абырыаҕа диэннээх дии. Уопсайынан бу улахан мүһэллэр ааһыахтара диэн, маннык мүччүргэннээх эннэр ааһыахтара диэн. Онтон буоллаҕына икки атахтаах бэйэтин өйүн күүһүнэн итэҕэли, эрэли эргитиэҕэ диэн. Икки атахтаах улахан, икки атахтаах таҥара ол аата киһи кыаҕа өссө иннигэр киһи. Бастыҥ Горкайга. Бу икки атахтаах киһи аймах бастаан буолла ол классовай өстөһүүнэн иҥин олоруон олорбута охсуһуунан олорбута диэн, онтон кэнники айылҕаны ытыры мөккүөргэ турунуохтаах диэн. Айылҕаны баһылааһын диэн ити араастаан өйдөнөр эмиэ. Айылҕа сокуонун билии курдук баһылааһын мин санаабар ити Ойуунускай ыралыыр буолуохтаах дии саныыбын. Онон икки атахтаах тиллэригэр тардыылаах ити андабар буолуохтаах. Мин бу айымньыны ото гениальнай айымньы диибин. Тоҕо диэтэххинэ гений, Ойуунускай генийэ таххыбыт айымньыта, сүрүн айымньыта ол сүрүн санаатын бүтүннүү манна тыл гена тыыннааҕынан тыынан тыбыыран эппит диэн. Ону мин тирэҕэрэрим диэн буоллар Белинскэй улуу кириитик бэйэтин литературатын ырытан көрөрүгэр «Похождение Чичикова или мертвые души» диэн ыстатыйатыгар этэн турар эбит туох диэн. Гений уонна улуу диэн тус-туспа өйдөбүллэр диэн. Гениальнай суруйааччы хайаан да улуу буолуохтаах, онтон улуу суруйааччы гениальнай буолара эбэһээтиннэйэ суох диэн. Холобура, ол Гоголи, кини этэр бу нуучча улуу национальнай суруйааччыта диэн. Оттон Байрон буоллаҕына Гёте, Байрон, Шиллер диэн ону прямо ааты гениальнай туохтар диэн суруйааччылар, поэттар диэн. Ол биричиинэтэ буоллаҕына аан дойду ханыыр ханаатын суруйар аан дойду кыһалҕатын бэйэтин айымньытыгар көтөҕөр уонна ыллык аартык аһар диэн. Оттон биһи Ойуунускайбыт буоллаҕына кыра омукка төрөөбүтүн да иһин гениальнай санааны эппит улахан гений поэт буолар диэн мин эрэнэбин, итэҕэйэбин. Оччотугар буоллаана тибээтэ туох тугуор баар дити быһаарыытыгар Алексей Бояров бастакы тылбаастаабыта диэн. Кэлин эмиэ тылбаастаммыта дии. Василий Никитич, эн туох тиһанныгыный хайдах тылбаастарый? Тылбаас итинник айылаах улахан улуу айымньыны тылбаастыыр диэн манан дьыала буолбатах. Өссө төгүл этэмин эп. Онно буоллаҕына тэҥ өйдөөх, тэҥ таһымнаах, тэҥ талааннаах буолуон наада тылбаасчыт. Корчагин тылбааһа мин онно быдан тиийбэт дии саныыбын, Ойуунускай этэр санаатыгар иҥэнэр. Өссө үчүгэйдик бу правительство дуу үбүлээн бу айымньыны уопсайынан туспа бэчээттээн таһаарар эбитэ буоллар туох да улуу бэлэх буолуо этэ норуокка, норуокка эрэ буолбатах, бүтүн аан дойду киһи аймахха диэн. Бэйэтин тыллара бааллар. 23 саастааҕар омоһокко доҕоругар суруйарыгар кини эппит эбит бу маннык диэн. Ньучалы ааҕан биэриим. История создается не из дел отдельных личностей диэн. Хоть будь они Карлы Великие, Петр Великие, Наполеоны, Вильгельмы. Но тем не менее, как знамя в шествиях и революциях, во всех делах впереди, как демоны, идут всегда отдельные личности, называемые даровитостями, талантами, гениями. Хүрбэстэ ол итинник бэйэтин туунду, эбэтэр норуот муудараһа кэнники тиллэн кэлиэҕэ, таххан кэлиэҕэ диэн курдук бэйэтин бэйэтин ииттиммит ити этиитин мин сирдьит курдук, норуот сирдьитин курдук, норуот өйүн уонна талаанын түммүт феноменальнай личность быһыытынан үйэ ас тухары хаалыы диир. 1928-29 сылларга атын омуктар эпостарын биир да сүүмэрдэммит текстэ оҥоһулла илигинэ Платон Алексеевич 36 тыһыынча строка кээмэйдээх 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону суруйар. Ити олоҥхоҕо сыһыан тосту уларыйбыт, олоҥхону тэпсэр кэмнэригэр суруллубут айымньы. Олоҥхо үйэни иһиттэхпинэ тута били гимн диэбиттэрин өйдүү түһэбин. Тутатына олоҥхо киһиэхэ гимн диэн ким эргис эппитэ да Георгий Устинович ол онно өйдүү түһэбин. Онно суох олох. Оттон мин олоҥхо диэни санаан кэллэхпинэ, кырдьыгынан эттэххэ, олоҥхо миэхэ сүрдээх элбэҕи биэрбитэ. Аны бу аҕыс иилээх саҕалаах, хатааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах силиктээх, алта киспэлээх, алҕаркаан тэтэгэркээн, аан ийэ дайды диэн тылларынан холобура мин өйбөр ити олоҥхо диэн тыл көтөн киирэр. Ол эбэтэр ула мин бу саха энциклопедията диэн саха үгэстэрин мунньубут, баайдарын муспут биир сүрдээх улахан сүдү айымньыта диэн ааттыыбын. Таҥара баар буоллаҕына, таҥара ити үөһэттэн этэн биэрэрин олоҥхоһутуҥ ону туойар ыллыыр. Эбэтэр бу биһи айылҕабыт оҥоһуута уонна норуот үйэттэн үйэҕэ буолан түмүллэн кэлбит өй-санаата, энергията ол түмүллэн олоҥхоһут нөҥүө буола тахсар. Олоҥхо диэн это новая религия дииллэр. Эбит дииллэр. Эбэтэр этэллэр, это новая этическая система, этика диэн. Сиэр-майгы этическая система эбит дииллэр. Өссө биир киһи олоҥхо это психотропное оружие диир. Оно, почему это психотропное? Оно оказывается, если правильно поставить, правильно было преподнести этические идеи мысли было олоҥхо до зрителя, то он туох буолна киһи аатын уларытар. Олоҥхо ис кыахтаах, ис потенциаллаах айымньы быһыытынан наар дьүһүн кубулуйар эбит. Ону буллаан ити отутус сыллардаахха ити иһийэн отутус сыллардаахтан иһийэн сытан баран ити биэһэн сыллардаахха тиийэн радиоҕа уһуллар. Биэһин сыллартан саха олоҥхотун эйгэтигэр эдэркээн Гаврил Колесов киирэр. Кини уһулуччулаах ырыатынан саха дьоно олоҥхону билинэр буолбуттара. Бастаан радио көмөтүнэн Саха сиригэр, онтон Мелодия фирма пластинкатын көмөтүнэн олоҥхо киэҥ сиргэ тарҕаммыта. Ньургун Боотурга ким үрүҥ уоланы толоро сылдьыбыта. Дьонно кини кылыһаҕа кылыһахтаан ыллыыра кэрэтэ ол онно биллибитэ. Кылыһах үчүгэйэ эгэлгэтэ ол онно көстүбүтэ. Ол иннинэ Ньургун Боотуру тол музыка таххыыта ыарахан гынан баран атын үчүгэй артыыстарын толоро сылдьыбыттара. Харатыанап диэн Кокшарыска диэн луохтуур кытары ньуучча киһитэ. Уонна Бэриэһэп Костя онтон атыттар, но кини толоруута, кини ырыата дьэ дьиктитэ кылыһаҕа. Николай Рыкунов кэлин биһиги студиябытыгар үлэлээбитэ уонна уолан биэриини оҥорон таһаарар этэ. Бука сүүһүнэн ахсааннаах биэриини эфиргэ таһаардаҕа буолуо. Ол биэриитинэн улуустарга элбэхтик айанныыра. Өймөкөөҥҥө, Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа элбэхтик сылдьыталаабыта. Билиҥҥи 21-с үйэҕэ техниканы сайыннарыы уол оҕо сүрүн дьарыгын быһыытынан буолла. Биһиги Уолан биэриибит Уус Алдан улууһун Уолан гимназиятыгар ыалдьыттыыр түгэнигэр Игорь Николаевич Андреев салалтатынан сэттис А кылаас уолаттара роботы таҥан программалаан көрдөрдүлэр. 2015 сыллаахха Россияҕа литература сыла биллэриллибитигэр киэҥ Россияттан элбэх суруйааччы манна Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыттара. Коля түргэн-тарҕан, атын омук диэн толлон турбат, саамай көдьүүстээх репортербут буолан элбэх интервью ылан хаалларбытыттан сылы быһа суруйааччылар тустарынан араас биэриилэри таҥан таһаарбыппыт. О якутской литературе что вы можете сказать? Я могу сказать вначале о народе якутском. Это один из самых трудолюбивых народов. В жестоких условиях жизни своей он сумел сохранить свое достоинство, сохранить свой язык и до сих пор сохраняет свой быт. Это очень важно. И поэтому литература якутская – это литература мифов, народных сказаний. Вот этим она мне близка. А узнал я об этой литературе лет 40 назад, когда познакомился с Семеном Петровичем. Вот. И потом я стал переводить его стихи. Печатались стихи в разных книгах. Отдельных книг у меня не было, но в разных книгах писал, переводил. Потом подружился я с Афроном Петровичем. Писатель сохраняет язык. Язык уничтожается, рушится государство. Мы знаем тому огромное количество примеров. Вот вы сказали, государство рушится, если язык рушится. Ага. А как вот в данное время состояние русского языка? Очень сложно. Очень сложно. Вот я сейчас на нашей записи говорил о том, что мы стали относиться, вот в отличие от якутского языка, могу сказать, что вы сохранили свой язык и не даете ему сильно вторгаться в сам язык. Владимир Валерьевич, состояние литературной критики, как вы считаете, в данное время? А литературная критика, я думаю, в Якутии развивается. Почему? Потому что у вас Северо-Восточный федеральный университет. Потом еще существует научно-исследовательский институт языка Саха, и там тоже очень ученые интересные работы. То есть у вас есть возможности воспитывать, растить молодых и не только молодых талантов, которые занимаются якутской литературой. Коля туһунан материал көрдүү сылдьан үөрүүбүт үрдүөн иһин, муоһа туйаҕа эрэ да буоллар архивпытыгар хаалан хаалбыт устуулары булан ыллыбыт. Бу Виктор Петрович Ноговицын кинигэтин ырытыы түгэнэ эбит. Бука Коля орто дойдуга бүтэһик тыл этиитэ быһыылаах. Виктор Петрович олоҕу холонуу диэн кинигэтэ ити билэтээтилэр бары ким Иван Петрович ким Ушницкай ол сүдү билэтээтили публицистикаҕа олус улахан бастыккыга бу саҥа уйаҕы олус улахан үлэ таҕыста диэн. Ити итинник үлэ биһиэхэ ким эпини курдук Далан уонна Софрон Петрович Данилов үлэлэрэ хаалбыттара. Далан дьылҕам миэнэ ким буоллаҕына Софрон Петрович кини санаам туймуулара диэн үлэлэрэ хаалбыттара. Итинник үлэлэр. Ону салҕаан ким Виктор Петрович бу бастакы кинигэтин таһаарда. Мин бастакы диэн эрэнэ саныыбын. Өссө даҕаны тахсыахтара уонна кинини суолун батыһааччылар өссө көстүөхтэрэ. Бу кинигэ тугунан ис хоһоонунан буллаҕына тугу санатар? Мин көрүүбэр тугу Ааспыт уон сүүрбэһис үйэҕэ били революция кэнниттэн якутизация диэн политика ыыппыттара. Биһиги ол кэмнээҕи эдэр салайааччыларбыт Аммосовтаах, Ойуунскай ыыппыт политикалара. Ол онно тахсаллар это арааһынай статьялар бу саха олоҕун хайдах тупсарар туһунан, бу ыраастаныы туһунан, трахоманы хайдах гынан эмтииргэ даҕаны аны туран чэ ол курдук барыта уу сахалыы тылынан суруллан тахсыбыттар ол үлэлэр. Ол тахсан иһэннэр биһиги бары билэбит сүбэҕэ сыллаах туох Мөккүөрдээх туох түгэн кэнниттэн оннук үлэлэр тохтоон хаалбыттара. Ол салайааччыларбыт эмиэ хайаабыттара. Аһаҕастык буолбакка көннөрү маннык дьоннор тыл тылларынан маннык кэпсэтиһэн утум салҕанан баран испит. Ол гынан баран көхтөөхтүк уонна эрчимнээхтик, хорсуннук маннык аһаҕастык бу Виктор Федорович ити суруйбуттарын курдук буолбакка эрэ симиктик, сэмэйдик үлэлэспиттэрэ. Ол кэнтэн буллаҕына утум салҕааччынан ким кэлбитэ? Георгий Прокопьевич Башарин. Кини буллаҕына били эмиэ айдааннаах кинигин таһаарбыта. Онно Илья Григорьевич Винокуров хайаан өйөөн, көмөлөһүннэр, маннык бэйэлэрин өйөөннөр уолаттар этэн сол салайааччылар эмиэ сахабыт дьон бэйэбит бу киэн туттар дьоннордоохпут диэн хайы тугу идеяны хайааннар көмүскэһэн бэйэлэрэ оруобуна уонна былаас даҕаны сымнаан биэрэн кыл мүччү түспүттэрэ. Ол эмиэ быыһык кэми. Ол кэнниттэн өссө салгыы кэлбиттэрэ ким Сэмэн Данилов. Итинэн кини буллаҕына ол салҕаабыта тугу ити сахалар бэйэбит туохпутарбытын өрө тутарбытыгар тугу олоҥхо тугун маннык киэҥ эйгэҕэ тарҕатыыны, талбаастатыыны. Ол түмүгэр Державин тылбаастаабыта. Онтон билигин ол кини хаалларбыт үлэтин түмүгүнэн буллаҕына ити ЮНЕСКО-ҕа хайааммыт туох оҥорон таһаардыбыт. Шедевр аан дойду таһымыгар. Аны туран салгыы барабын ити кими ким Софрон Петрович Данилов ити мааҕын эппит санаам туймуулара кинигэлэр тахсыбыта. Ол кэнтэн Далан кинигэ тахсан сылҕан миэнэ. Ол кэнтэн дьэ эмиэ учуумпулу кэми кэлэн хаалбыт. Маннык көннөрү биирдиилээн маннык темаларга хорутан сахалыы научнайдык суруйа сылдьыбыттара тоҕуһун сыллар саҥаларыгар. Ол кэнтэн букатын даҕаны симэлийэн хаалбыт. Ити үп-харчы өттүнэн буолуо, баҕар маннык хайааһыннар диэххэ ыктарыыттан буолуо, баҕар кыахтаах дьоннор үбэ-харчы тоһоҕолоно кэлэн таһааттарбатахтара буолуо. Уонна олус киэҥ. Туох баар олус тутууттан демократия, тутуу, политика, экономика, культура, духовность итиннэ барыта бар. Үөрэх, образование, дьиэ кэргэн проблемата. Туох баар проблемалары кини барытын кылгастык, маннык лаконичный баадык онно туран киэҥ эйгэ ааҕааччыларга тиийэр тылы-өһү туһанан итини олох бэлиэтээн этэбин. Киэҥ эйгэ ааҕааччыларга боростуой бу наукаҕа даҕаны сыһыаннаах уонна бу боростуой билигин алааһыгар сылгытын көрө олорор уоллан аахта даҕаны өйдүүр туохтарын тылын-өһүн туһанан кини итини хоруйбут. Ол онтон ити биһиги үрдээн киһини үөрдэр. Кырдьык бэлиэтээтилэр манна. Ону мин эмиэ сөбүлэһэбин итинник кытары. Бу кинигэни холобура биһиги эбэҥкилии тылбаастаан баран эбээннэргэ тарҕаттахпытына кинилэр үөрэ-көтө ааҕан бараннар ити кини билигин эппит идеябар сөбүлэһэннэр хайыаххайын ылсыаххайын диэтэ. Сомоҕолоһон давай маннык туруорсан биһиги бу хотугу эргимтэбитин маннык эдэр киһи буоларын быһыытынан көрдөһөбүн саастаах дьоннортон. Бу Виктор Петровичтан холбор ылаҥҥыт эһиги киниттэн бу холобур ылыҥҥыт быһата бэйэҕит инник публика туохтаргытын суруйаҥҥыт бэйэҕит санааргытын суруйан маны киэҥ эйгэҕэ таһааран иһин. Олох кыбыстан, тохтоон, толлон турбаккаҕыт. Тоҕо этэргит ити кимнээх Далан, ити Софрон Петрович Данилов олус хойутаан кинилэр суруйбуттара. Бэйэлэрин үлэлэрин. Кинилэр инник хастыы да үлэни суруйан суруйуохтарын сөп этэ. Итинник ол. Ол иһин ити кинилэр икки эрэ видеолар видеолар инник кинигэлэр суруйан хааллардылар. Ол иһин эһиги бэйэҕит сааскытын куоттарбаккаҕыт. Бу куоттарбаккаат суруйарга да эбит биһиэхэ бу эдэр ыччаттарга маннык үөрэнин диэн туох биэриэххит, охсуоххут. Аны туран ити мин эттим ити бу 1900 сыл 17 сылтан аһаҕалаан маннык ликвидация политиката барбыта диэн. Ити утум быстыбатаҕын бу Виктор Петрович үлэтэ көрдөрдө. Ол гынан баран ол утум маннык реализацияҕа, маннык сабан организацияҕа оҥорон таһаарыыга тиийбэтэх. Көннөрү маннык сылдьар эрэ. Биһиги ону буоллаҕына билигин оҥорон таһаарыы эти этэрин курдук байарга вот биһиги бэйэбит сахалар экономикабытын бэйэбитин өйөһөн маннык аан дойдуга маннык тахсан этэргэ дылы олигархтарбытын кытары тэҥҥэ анньыһар буоларбытыгар кыаҕы үөскэтиэрбитигэр биир санааланырга тириэрдэ санаалаах. Онон мин махтанабын.